Vale, ahora necesito silencio, ¿vale? Que tengo que terminar una cosa. Claro, tía, no te preocupes, me quedo calladita. Gracias. Estás respirando muy fuerte, ¿no? Perdona, tía, es que estoy congestionada. No había nada más crujiente que comer. Tía, todo te molesta, ¿eh? No te concentras, ¿no? No, por lo que sea. Tú tampoco, ¿no? No, yo tampoco. Pero bueno, ¿ahora qué te pasa? Tía, que me pica la garganta. Mira, fuera de mi casa. No, se acabó nuestra amistad. ¡Fuera! ¡No te aguanto! Estoy loca.